How do you give negative feedback to people without sounding rude and without hurting them? उनको कैसे समझाए कि यार तुम गलत भी हो, ये सही नहीं है, बट उनको हर्ट भी नहीं होना चाहिए और उनको भी ठीक है, मतलब अच्छा लगना चाहिए. Right. Let's say if I can't have whole milk. I'm lactose intolerant like that. ठीक है, and it's not nothing fancy. हाँ, सच में मुझे है. So now let's say if my friend opened up a cafe or a restaurant. अभी it's a traditional cafe and they don't have plant-based milks and I cannot have coffee. But उसने बुलाया है कि आप आओ देखो, you know, see what the interiors are like, and invited me on the opening day. Now of course he orders a coffee for me. Now it's a coffee that has regular milk, whole milk. Now I cannot have it because if I have it, I'm going to spend the next 5 days in like excruciating migraine. Can't. Now I also have to. He's invited me इतने प्यार से, of course. अब उनको वो भी उस चीज़ की भी आपको रिस्पेक्ट करनी है. फिर आपको ये फीडबैक भी देना है कि देख भाई, अगर if I have to continue coming here, you know, and more people like me who want to continue coming here, this could be a good option. So how will I say it? That the coffee looks good, the place also looks good, but यार एक इशू है, मेरे को ना actually whole milk फाता नहीं है, it doesn't suit me. तो as much as I want to have it, but I really can't. But I mean, you know, why don't you try? I've seen that there are lots of plant-based alternatives like almond milk, oat milk. Like, why don't you like consider trying them? But dude, otherwise, like the place looks amazing. I'm sure like cafe to dodega. So what we did is we took a 3-step process. Where first step में I said something nice. I acknowledged this person that dude, the coffee looks great, the place looks great. तभी क्या होता है कि उनका defenses lower हो जाते हैं. Now, as soon as the defenses are lower, they're open to hearing what I have to say and whatever feedback that I'm giving, जो hurtful हो सकता था, लेकिन अभी मैंने एक अच्छी बात कह दी ना, तो defenses lower हो गया. Now that is middle में, ये second step में is where I'm putting the meat of it, right? कि ना बोलना है या फीडबैक देना है या क्रिटिसिज्म या क्रिटिक किसी भी तरीके का, वो मैंने दे दिया. अब वो मैंने नेगेटिव फीडबैक दिया तो थोड़ा डिफेंसेस तो अब होगा, वापस गया ऊपर. नाउ बट देन अगेन आई डिफ्यूज इट बाय saying something nice again, that dude, the place looks great, why don't you, like, you know, I'm sure दौड़ेगा. You know, this same approach in that book, How to Win Friends and Influence People, it's called as a sandwich method. Yeah, yes. Sandwich method. Sandwich method is the most common method and people hate it. Especially people on the internet, people on social media. Every time that I talk about it, it's like, I will just say no. Yes, you can, but you cannot say direct no. You have to be tactful in certain situations. आप हर जगह नहीं ना बोल सकते सीधा. So tell me one thing, how to say no at situations which are very common in day-to-day lives. For example, see, this situation that you mentioned is a very valid reason for you to say no, okay? Okay. But let's say if we talk about something like... Like a friend wants to hang out? हाँ, correct. Friend wants to hang out and आपको नहीं जाना है बाहर. Correct. या तो let's say parents are requesting you for कि कुछ भी, मतलब like let's say every year go for 2 trips, 3 trips, but आपको नहीं, इतना नहीं टाइम है आपके पास, काम है वगैरह. या तो कोई भी कितने सिचुएशन है, मैनेजर, वर्क सिचुएशन ऑल्सो, मैनेजर इज टेलिंग कि ये तो आज ही करना है कोई भी हालत में, एंड देन यू हैव अ पर्सनल कमिटमेंट विच इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू हैव टू से नो टू द मैनेजर. राइट. तो 2-3 एग्जाम्पल सिचुएशंस के लेके कैन यू एक्सप्लेन हाउ टू से नो? श्योर. सो लेट्स टेक द फ्रेंड हैंगिंग आउट वाला सिचुएशन. सबसे कॉमन सिचुएशन है, राइट? So let's say if you and I are friends and I ask you, Kushal, let's hang out today. ठीक है, आज मेरे पास टाइम है, आज if you're free, let's hang out. अभी for some reason maybe you have a valid reason that you can't, or maybe just you don't want to. नहीं मन है आज hang out करने का. Depending on the comfort level of that dynamic, you can be 100% honest with it. उस honesty को भी मैं layer करूँगी. ठीक है? मतलब लेयर करूँगा. In the same sandwich method, let's say that dude, I would love to. Last week का भी hangout was so amazing. Like I loved where we went. Saying something nice. But यार आज मन नहीं है यार. आज I'm very tired. Like as much as I would love to, but आज नहीं होगा यार. But what do you think about next Sunday? So I gave an alternative. ये core concept वही है sandwich. Good, bad, good. Correct. Right? वो मुझे हर जगह अप्लाई कर देना है. यहाँ पे हैंग आउट वाली सिचुएशन में हो गया. एंड इट्स यू नो ऑलवेज इट्स बेटर टू जस्ट बी ऑनेस्ट एंड वोकलाइज इट. उसको लेयर करो आप, लेकिन बीच में जो जहाँ पे मुझे द मीट ऑफ द सिचुएशन जो मुझे ना बोलना है कि यार मन नहीं है यार, तो यू कैन ऑलवेज लेयर दैट एंड बी ऑनेस्ट अबाउट इट एंड दे विल एक्चुअली अप्रिशिएट इट कि चल ठीक है, एटलीस्ट ऑनेस्टली बोल रहा है. नहीं तो पीपल ऑल्सो स्मेल इट कि यार ये बहाना मार रहा है. ठीक है. नाउ इफ देयर इज अ सिचुएशन लेट्स से विथ योर पेरेंट्स,
ठीक है. अगर मेरे पेरेंट्स हैं, if I have a lot of work to do and they want to take 3 trips, let's say, I don't have the time. Of course I want to उनका भी मन रखना है, right? How I can layer this is कि मम्मा this looks very exciting, मतलब आपका जो भी डायनामिक है, आपका जो भी लैंग्वेज आप यूज़ करते हो अपने पेरेंट्स के साथ, दिस लुक्स वेरी एक्साइटिंग. पर यार अभी ना पॉडकास्ट का मेरे को थोड़ा ग्रोथ देखना है. अभी लाइक 3 months एंगेजमेंट डाउन जा रही है, तो थोड़ा मुझे सीरियसली इस चीज़ को लेना है. ये 3 जगह की जगह हाउ अबाउट वी गो टू दिस वन, 100% प्रॉमिस दिसंबर में जाएंगे. And give them the specific dates and whatever it is, specificity, so that they also know कि okay, he really intends to show up. So it's a constant, all of our relationships are like a constant negotiation. मैं उस negotiation को हाँ, so let's say in a manager situation जहाँ पे if I'm an employee and my manager says दो situation होती है. एक तो manager आपके पास already इतना काम है और काम थोप रहा है manager, तो वहाँ पे आप एक चीज़ ये कर सकते हो कि sir, this project does look very important, but I already have like 5 projects in the pipeline. Would you be okay if we deprioritize like a couple of them and place them in place of that? Would that be okay? तो अब आपने मैनेजर को चॉइस दिया, जबकि it's turning out in your favor. Ultimately आपके पास तो भी 5 ही काम है, बस काम बदल गए कौन से, and आप वो भी खुश, आप भी खुश. This is one way. Now let's say if there's a personal commitment that you have to go to, and the manager says that this is a very important project, we have to get it done, and there's a timeline. Let's say you're lucky if he gives you a timeline for like 2-3 days. चलो ठीक है, तो उसमें आप ये कह सकते हो कि सर आज कल नहीं हो पाएगा, or like if it's an evening thing कि sir this does look very important, पर शाम को actually have this family commitment that I have already been avoiding for the last 6 months, and this time I really promised them, bring in the emotional aspect of it, कि this time I really promised them that I'll show up, and I haven't been able to show up for the last few days. So would you be okay if I finish this tomorrow, or would you be okay if I submit this to you tomorrow 5 PM? Be more specific with the deliverable कि इतने में आपको मिल जाएगा, आप निश्चिंत रहो, right? So whenever there's a tricky situation, speak to emotions first, logic second, because that's our decision making. Advertising, psychology, marketing यही तो करते हैं. Slice of life ads क्यों चलने लगी? When the competition increased, आपको same detergent के आपके पास 50 options है. वहाँ पे पहले जब इतना revolution नहीं हुआ था, तो तब तक development नहीं हुआ था, तब तक we had like एक soap के लिए एक ही brand था, toothpaste के लिए एक ही brand था, कंघी के लिए एक ही ब्रांड था. अब as this thing happened, right, there's like so many different brands. So now I have to compete with my co-brand, with my competing brand. So now what I'm going to do is I'm going to use the superpower that I know that this is going to speak to this or to people, which is emotions, which is the slice of life ads. वो माँ के हाथ का खाना, एवरेस्ट माँ के हाथ का खाना बन गया. टाइड हो गया कि आपके बच्चों की स्कूल का यूनिफॉर्म बिल्कुल सफ़ेद एंड वो बिल्कुल नंबर 1 फर्स्ट आएंगे. पीरियड्स के सैनिटरी नैपकिन्स के वो बन गए कि माई डॉटर इज़ गोना बिकम नंबर 1 इन एनीथिंग ऑल डेज ऑफ हर मंथ. तो ये सब स्पीकिंग टू इमोशंस फर्स्ट एंड लॉजिक सेकेंड. वो दिमाग हमारा एक बार इमोशन सेंटर से हम डिसाइड कर लेते हैं ना कि ये मुझे लेना है, देन आई जस्टिफाई इट टू माई सेल्फ विद द लॉजिक कि अच्छा हाँ इसलिए. It's all about storytelling. I feel like emotions 100%. hit करना, relatable बनाना चीज़ को, and मतलब I've like done a lot of storytelling and I've learned a lot of storytelling through my social media experience, and I've realized one thing, that जितना ज़्यादा you step into the shoes of the audience and try to think from their perspective कि हाँ इनको ये कैसे लगेगा, that helps them also to engage, or that helps them to like the entire ad or maybe the post or the content piece which is there. Correct. जैसे हम बिल्कुल इस पॉडकास्ट के पहले हम बात कर रहे थे कि हमें हिंदी में करना है, अंग्रेजी में करना है, या मिक्स करना है, राइट? दैट्स एन एस्पेक्ट ऑफ रिलेटेबिलिटी कि बिकॉज हमारी ऑडियंस भी ये हमारे जैसे हैं तो मैं इनको सुनूंगा या सुनूंगी, हमारे जैसे नहीं है तो पहले ही बंद. हम अच्छी बातें कर रहे होंगे, लेकिन अगर पहले से वो डिफेंसिव गार्ड्स अप हो गया तो कोई फायदा नहीं है. So exactly, like you said. If you learned something new from this video, do share it with your friends and subscribe to this channel so that we can bring you the best content possible. Also, if you want to watch this entire episode, click on the link in the description box and you can go to Kushal Lodha YouTube channel and watch the entire podcast episode. Thank you so much for watching this and have an amazing day.